It's a Friday, baby. I am Oga all the way. I said Paul, guys. Yo, I said Paul. Good morning. This is me coming to open a new vlog. I hope you guys are well. And my name is Yoba. My surname is Chaza. If you come across this channel for the first time, I hope you decide to stay by subscribing and join our beautiful family. And if you are a returning subscriber, I thank you, love and appreciate you kakhulu. Guys, today it is a Friday, the 8th of March, and we are traveling to the Eastern Cape. Siya eTsolo, guys. Unotsiki ngomso. So we are going to attend that. Sizohamba nomyenam. We are just now waiting for our shuttle because we are gonna go to OR Tambo to catch a flight to East London, and then we are gonna have one of his friends pick us up East London, then we go Utsolo. So guys, this is a new vlog. Let us go to Eastern Cape. Although ndisithi ndiya like I'm going to attend Utsiki, I will be vlogging there, but we'll have to check with the people abenza Utsiki uba they will be comfortable to be in the channel. If they're not comfortable, we understand. We're not gonna be posting that, guys. There is what we call Poppy Act, and also some people, besides even the Poppy Act, there are just people who are just very private. They just want to live their lives privately, and we respect that. We have to respect that. So if you don't see them on the channel, you're gonna be seeing me, your girl. You're gonna be seeing me doing my makoti duties. Outfit check, guys. It's my boo-boo dress. Oga, oh. Oga, and then I have my earrings from, where did I buy them? From Lovisa. I bought them yesterday. And what else? The shoes, guys. Yeah, I have only one shoe, guys. I need to buy myself ama slides. This is from Mr. Price. I always say Mr. Price, and you must know it's one and the same shoe. And my bag from Luella. I am also having my shades from Old Khaki. Masia many, guys. In fact, we are just waiting for the shuttle. It can come any minute from now. Yes. And guys, I've got a new set of lashes. Hey, Sana, I am getting addicted to lashes because the lady, I wanted to go to her again, but she was fully booked for March. Like the entire March, she's already fully booked. I was like, yo, let me look for someone else. Went to Instagram and then I found Luvani. Yes, Luvani. So she put me yesterday. She's in Sunnyside. And I think I like them. Hey, and yes, Leo Bandiske papele lashes all of a sudden. And also, guys, yo, I didn't show you. I have a new set of nails. They are giving French. They are very nice. I also think I found my nail technician because they are so nice. And I wanted them to be short since in this so I wanted them to be short. Masiameni, guys. Masiameni. Yeah. See you, okay, guys. See you. Can you just open for me? Thank you. Yeah. It's just these two. Otherwise, ezinye kuzoba ngama-hand luggages. Are you going to Nigeria? Say hi to the vlog. Otherwise, I wanna be in your life until the night is over. I wanna hold you so tight, coming closer. It's been a hell of a ride, but every single moment you were there right by my side. You make me feel I'm never alone. You're there for my soul. Wherever you are, that's where I go. I'm never down. I'll be there. King Phalo Airport. You see through the storm and take me as I am. Baby, it's magic every time I look away. I'm your girl. Hold you for me. Hi guys, molweni from eMonti ke sana sifikile. So now masiyeni eMthatha guys, sigqibotya. Akuselate ke because ngabo-4. Asazi sawufika bani ixesha ke eMthatha xa siselapha ngo-4. Kukhona la majikojiko ase ndawo kulaa ndawo ndandigqibele inoShell Garage. Ndigqibele ewe iKai Bridge ingase siyidlule kuse-8 kungabi kudla ngoba nayo nenkungu pha. Ingase sidlule kuse-8. But ke masithi chu guys, akho nto siyingxameleyo. Usenosuku ngoba peacefully emadutywa amasingena. Guys, sifikile eMthatha. Sifikile eMthatha makufumaneke uKFC because andipheki kuhlwile. Bani xesha? 21 minutes past 8. 21 minutes past 8. Hayi, masifumane lo hake Nando's. Masifumane uKFC. $180 something, maybe not. Kuyadura bra. Things are very expensive. Hayi, mandiyitye imali yakho xa ingatyiwa ndim izotyiwa ngubani? Mandiyibhuqe. Nakudlala nelotho. Mhlawumbi ungayibamba. Who knows? Hey, go. Oh, hayi ke ndiyakwazi zokungcuntsa ii-chips. Ufike sowutyile. Ufuna kuthini? Uthethe yini uba South Africa zikhangele isithixo sindawo siyaziwa. Sibe siphola. Apha siyakumele khona sithenge ijini. Kulalwa kule ilali shem. Uphi ubusi? Koba sathiwani ngomso xa kugcwele ngoku. Khandivulele busi ndinenzipho. Thank you. Uzawuvela. Indodakazi yakho. Malokazana basemabheleni. Angumakoti wethu bethuna. Uthi I do ngomso. Ewe. I know. Hayi ngeke ujona uthele eluze kangaka. Oh yini umyeni kanithume Kuye nalona umyeni kanithume. Umyeni kanithume lo. I don't know about Usikhanya kuvelaphi? Hayi kosidanyoka lalo. Sidaza. Hayi kosidaza lalo. Usika njani pha? Siyasika inyama. Guys, molweni sesitya inyama futhi sifikile Abuja. Bafowethu wami. Sengawusatha umesi ngoba ntshontshile la ngusathe khona. Into yakho right? Futhi iphelititu ngomso uphinde Sisuzabo. No, yazi lezongisiza. Ungene key. Wonke umuntu abesemnyango. Hayi ndikezele. Nabanikazi beroom. Yabona into engingayifuniyo kwabafana uvile ntombeni abatsho nxa kukhula ini jonga ngoku Ingakanani? Ibifuna ufike ithiwe. Fam, good morning and welcome to day 2 of this vlog. Sifikile emakhaya, sifikile esidwadweni. Safika sana izolo, indlela ezofika apha ekhaya idlula kulaa mzi onotsiki. Sithe sidlula kwathiwa yho anisazukwazi udlula, fumanani inyama kuqala then nizose nifumane inyama. Safumana inyama ke sahlala ke satya inyama. Sizolala around 2 in the AMs. So ngoku into eyenzekayo kukhona umngcwabo kwalapha elalini. So into endifuna uyenza is to quickly ndizilungise and then andikavasi novasa ke sana, and then ndiqale ndiyovela kulaa mzi unomngcwabo. Beke nje into ezikhawulezileyo just ukuvela nje because ke singabantu, we support each other. So ndifuna nje ukuyovela even if it's 2 hours, uba ndingaphuma apha ngo-8, 9, 10, 11, then ke ndiphinde ndibuye ndizokwazi ukulungiselela ukuya kulaa mzi unotsiki. So yeah, let me quickly do that. Guys, andiselate, just quick jelemane check. Ndiphethe ndidibanisa nasi isikhafu endizohamba ndisinxibile. So ndizonxiba ezi flops from Mr Price. Yho, andiselate, ixesha ngo-8, bendirhalela uba u-8 andibethele sendiphaa kulaa mzi. But ke sana. Mandicele laa tata andonyuse. Cela undonyuse tata. Masambe. Oh, yeyini phathi. Ayini phathi. Masambe. Yo, kanjani uba aze nebhoko lomfana kanti. Hey, hayi ningamakhwenkwe. Komphi lo mfo uphethe? Ndiyabuza ke woku. Wowozi. Gama kathethe naye. Okay. Phendula tata, phendula. Uwanika njani amakhwenkwe ibhokhwe? La makhwenkwe ndiwanika ibhokhwe ngalaza kucheba le yadi. Nina nihleli apha nina anitsho wangaba iyadi. Ewe. Hayi. Naba abahleli abenza into. He? Hayi, yayikhe yachetywa le ngca yancinci, jonga ngoku ingathi kuyanetha iyakhawuleza ukukhula. Oh, tata ndileyithi masambeni. Ntoni le? Fasten safety belt. Good. Morning, James. Oh, how are you? I'm alright, and you both? I'm so happy, I'm so glad to see you still alive. God bless you. Hayi, andicela ngamthi. Khona kwela cala ngiyavula kwela cala lengapha. Uyazi ukuthini ke Mr. Chaza? Uyakhumbula mntanami ungcwaba umntana wakho kwangathi singcwaba somangameli. Nkosikazi yakho abathini sesimadoda English iyavakala. Okay. Ewe kune-present tense, kune-past tense, kune-past particular. Kune-past particular tense. Ziyabiwe kakuhle. Kune-future tense. Hayi ixesha elizayo. Ngoza. Bomakhe madoda. Uba unothi well educated uzawuba lost apha. Okay. Uzawulahleka kakhulu. Yeah. Sango. Tim. Ndiyakucela mntasekhaya uYehova umdala wezulu nehlabathi azanandisele mntama apho ndithatha khona nenkosikazi yakho. Yebo kodwa. Siyabulela. Nene hlo. Siyabulela kakhulu. Ndiyaphila kunjani? Senigqibile ngapha? Oh, kuyahlaselwa ke. Okay. No, akho ngxaki ke hlo. Siyangena. Zothetha akho ngxaki. Okay, akho ngxaki hlo. Yeah, ayixakekanga le ndawo Thembu. Yebo. Incinci ngaka izinto ezilapha zininzi mntakamama. But ufumanise uba ngoku kufuneka uathende zonke ezi ndawo. Uyabona ke mfo kabawo kuye kuthiwa naseBhayibhileni Thixo kuthiwa fikelela. Sisekhona. Ngaphandle kwesi. Uthi ngaphandle kwesi? Sikhona esingeka. Oh. Yo guys, sendigqibile emngcwabeni. Hey, hayi sana kwaze kwabhizi kule lali. Kwaze kwabhizi esidwadweni. Ndigqibile emngcwabeni, ndiyofreshenisha apho ndiye kuTsiki. uTsiki bethu uqala ngamaxesha around 2 at least. I have enough time yokulungiselela uTsiki. Eyona nto endibhorayo andinajelemane lokunxiba kuTsiki, leli bendiphangela kulo eMthatha izolo ndalifumana. Apho le nxibe liyalibovu, ayisadiki ke ukunxiba into ubusowukhe wayinxiba. Masiyotshintsha guys, sizoya kuTsiki. Uthi ustakhe kuphi John? Ndiyazi indlela sithi ustakhe kuyo. Ngiyakubethi lo gate. Ngiyakubethi lo gate. Hayi sana, uyabulisa uMilani ke ngoku. Imigqobho yam guys, jonga niqalile besivaleke. Yho, uyabulisa uMilani, uyabulisa uMilani. Now uMilani is ready for uTsiki. Iwesi uba ngaba indodakazi yam ifanele uba ndiyikhaphe iyothatha ibhasi eMthatha. Ndizawuba late ke ngoku kuloo Tsiki. Ndiphethe ntoni? Ya ke, yomyeni wam le. Sawufaka le blush ke guys yase Foshi. One thing about me, ndiyathanda ukunuka kamnandi. Ndimixa nale gorgeous guys, iphelile. Yo, one thing about me, ndiyayifaka i-perfume. Hey. Yes. Enye into kuyatshisa guys. Yo. I need a gum. Oh, thank God. Guys, masiyeni kutsiki. Masiyeni kutsiki. Niyalazi mos guys eliJelemani. Akho nto intsha. Akho nto intsha. Ithi sijonge ifaskoti yakhona. Sihambe siye kutsiki. Andiyazi nje mandisike ndathi. Andiyazi njengoba ndidinwe kangaka. Enye into iyaselwa, iyaphungwa iti kule lapha. Today it is 32 degrees but kusafuneka siyenzile iti. Uba ndikhe ndadibana nento sisi, ndiyayihlalela jonga ide iphuma namagama wayo ngo-Essence, Shine, Sweet Dreams. Guys, masiyeni kutsiki akutshisi. Ndikhapha indodakazi yam guys, iyozibeka eMthatha. Ndim ke lowo ozobuya ehamba yedwa. Ndim ke lowo ozobuya ehamba yedwa from eMthatha. Yho, kwaze kwabhizi esidwadweni. Yho. Ndisanxiba mos umyandazi. Ewe, indodakazi yam ithi ifuna uvela kwi-vlog. Uvelile mos izolo ku-YouTube. Yho, bendingayihlafuni ichepisi. Uyaxolisa bethuna, uthe bendihlafuna ichepisi kakhulu izolo. Akakhwele ebhasini, aduntuze ibhasi. Kusisokutheni ndingaflayi guys? I mean ii-flights zikhona. Kukude imoto kaloku sana. No, ikhona iflight apha eMthatha. Ayikho kaloku, funeka ndiqale eJoburg. Ithini? Funeka ndithi Joburg, ndithi Cape Town. Oh, iyaconnect. Then ninemali kaloku sisefane niflaye man. Yho, hayi kayikho ke sana. Hayi ke oyena mntu unemali. Uthi ndingakufakela amehlo. Sundifaka ndingena. Ndingakufaka. Ngondicela imali yomphako kude. Uzithathele guys imali yomphako. And andiqondi uba bendine-150 nyhani phaa ebhekini. Hayi bo, ibiyimali ibi-150 leya. Hayi andimqondi, andimqondi ukunditsotsi. Hayi bo. Okusanayo ndicela. Xa ubuyintoni ebhegini yam? Bendikuseyifa. Ndiva komntu sesithi hayi ke ndiqokelele imali phaa ebhegini yakho so that ibe safe. Ibitheni ingazuba safe iserumini? Okusalayo. Yho! Obusisiwe. Bayayenza into. Nguwe wawuphethe izikhiya zekoyi. Ndim ekoyini ngaphakathi. Hayi sesudlala ngomyeni wam. Hayi kunini nitya, kunini nitya imali yomyeni wam. Akhaniyeke ikheyiwe ndim. Andifuni ndide ndibe phambi kwenu. Umakoti ndide ndibe phambi kwenu yomyeni. Ndizonibona. Ude uzofika ngale. Phofu ndizayifaka neyam ilali uzawufaka egruphini ndizobona. Guys, basiyele eMthatha, basiyele eMthatha. Ibe ndim indodakazi. Hey guys, I am back from dropping indodakazi yam eMthatha. I am now heading back to Esidwadweni to now attend uTsiki. Bekunini bendivuke ndithi ndiya kuTsiki. But guys, izinto zivele zibe nintsi sana because umntu funeka abonakale xa ekhona ekuhlaleni shame. Ngoku ingase uzi-athende zonke ezi zinto ngexesha, but xesha ke sana xhatshwa yinja. Xesha ngoku ngo-1:30. Iwari yam ndizofika izinto ezibalulekile sezisenziwe. But ke we are heading there now. Siyeni kuTsiki guys. Siyeni kuTsiki. Kuyatshisa guys. Zii-ice ezi. Kaze ndiyiphindise i-journalism. Uzotsho wena. Uzo makeup? Ndizawuthi nje gqiba ndithi lipstick. How do you feel? Ngase ndizitswele. Hello. Right. Sure. How do you feel? I'm 40 minutes. Oh, I'm trying to. Sma. Kanti usma ngoku ebengathi akandikwazi. Sma. Hayi uyabudulula ngoku, uyabundulula ngoku. Okay. Hey, ungawisi. Baba malumekazi. Kaloku ndiyoyika. Uveza abantu bengafuni ukuvela. Okay. 1, 2, 3, go. Please subscribe. After 5 days, now, officially, sis. Uzonowakwakhe mabambe bobabili. Oh, ukhona. Nowakwakhe. Njani mfana ngoku? Mabenyuswe nowakwakhe. Noba yi-1000 yakho uyasikhumbula usisho. Miranda yemzini wakho. Zukhanye. Miranda. Wathi Miranda ndiyafuna. Wathi Miranda funa. Basebahle mani, newlyweds. Newlyweds. Asubanje. Nombala maphena ngasuka. Oh, anaba sasuka sandilapha. Ithi mathu. Yeah. I'm trying to make. I said Mister, uyayibona lento oyifunayo. Igqithile. Intoni le beniyoyika? Hayi mntase. Mntase. Yeah? Wow, ucaphukile. Yakhumbula la yenza security. Oh, wow. You uyakhumbula wow. Ndandithini mna? Ezi zaziphethe isibhamu. You kwakuse Doranbot. Yeah. You ndibakathi ngoyini madoda uthi wo. Ipha ngaphandle. Hayi anditshithi ndizabela ngedatsi unyama mtshana. Sipake pha ngaphandle ndihamba no esi. Family. Andivanga kwanto comment ndizawunantsi ndizobuyela kuwe ngoku. Molweni bethuna, uyabulisa uMilani. Hope everyone is well and welcome back to yet another day of this vlog. Kungecawe guys. Ndivukile but sipreparishela uhamba, akho nto ingamandla namhlanje. We're going back to Pretoria. So into ebendifuna uyenza before sihambe, I want to go and visit umntanam guys. Ndinomntana who passed away. Yhu ha-a andifuni nobe ndiyichaza. But ke usweleke last year. She was only 3 months. Her name is Uyaphila Olumiyo Chaza. So simbekile last year 2023 nge-15 kaJuly. Ndingena apha egadini ke ngoku. So simbekile last year nge-15 kaJuly. She was born 19 April 2023. She passed on 12 July 2023, and we buried her 15 July 2023. So ndifuna uzobona yena ke ngoku. Isister encinci kaGcoco, yes. Guys, umntanam ungapha kwalaa mbona sana. Ndizawufikelwa ngubani ke ngoku phaya? Okanye ndijikele ngapha kwaseyadini ezantsi. Kuyahambeka apha. Ndoyika ntoni na? Akho ndlela, it's not uba ndoyiki. And then kuhanjwa kanje ebhasi. Wow, oomalume abakhoyo. Ingathi yintsimi sana. Ubulime nini na bheki? Aphelele kule gadi. Hayibo unombona, why singahambi sikhe umbona guys? At least mos. Okanye mandikwelikhawona. Khawukhe. Because mna kucacele uba awukho. Uyaqonda uba ukho. Hayi uyaphila. Oh, umntanam uhleli kakuhle mos apha. Hayi bheki nibomane nimvulela kanje. Hayi. Wenzelwa nguba? Yenziwa ngubani? Hayi benziwe ngoba kuchetywa. Ewe nditsho kaloku xa kuchetywa phaa eyadini. Kaloku thina ukuklina amangcwaba siyibheka. Oh, wo, hayi ke sana. Wena kanti andazi kwanto mna edibene nengcwaba, ndiyeza ndizobona umntanam. Iwesi uba bendifuna ukhe ndizoliklina but liseyiklini. Womile nje lo mbona ufunayo. Uyabona? Uright kaloku sofike siwotshe. Oh guys, this is my baby. Uyaphila. Uyaphila Olumiyo Chaza, born 19 April 2023, died 12 July 2023, buried 15 July 2023. You will always have a special space in our hearts. Lala ngoxolo Masango Nzitha. Khwai khwai magaxaza ngentsimbi kushunquke isiporo setrain. Oh, usana lwam bethunana. Iflower wayeyiphathelwe ngusisi wakhe uGcoco is still intact. Iselapha. Iflower wayeyiphathelwe nguGcoco ke guys. Oh, umntanam, yho hayi sana. Mandiyiyeke. Let me leave it here. Kusota abafana kulaa ndawo apho kusiwa khona abantu. Ehadesi ke le hadesi khona. Hayi nene kuthiwa kusota abafana ngongahleke kanti sebaliwe kwavuyo. Makahambe ofela lapho. Because akakwazi ukuziphatha. Into endingayifuniyo kuba lo mbona wakho wogquma umntanam. Nantsi into endingayifuniyo. Makaya mawuphelele pha umbona wakho, usana lwam luhlale luthe nca pha ekoneni yalo. Ayenziwa le nto kokufanele uba ayaphila akanalike. Asilima kunyaka ozayo, silime phezu kwalo. Oh, usana lwam. Ngathi ndiyabona. Ngoba lo mntana funeka lilahleke. Hayi bheki, zintoni ezo uzithethayo? I'm telling you. And then ke ngoku xa ebuza uzobhina ngoba umane ebuza uba uyaphila uthini into yakhe, sithi wayaphi? 3 months. Noba umntana ebezelwe ena 1 month funeka libe khona ilitye lesikhumbuzo, fanele libe khona bheki. Lilahleka liyephi? Ewe, 3 months is a long, long, long time. Eh? Yho, ngathi ndiyabona Thixo. Inoba ngangathi ndiyalunywa loo mini. Nidudumisa itractor phezu kosana lwam. Into endiyifunayo qha kuvasa izandla. Leyo kuvasa izandla ekomini, then I'm done. Ewe. Oh. Kodwa ngokusemthethweni. Hayi ke manje sekhaya. Niphinde nibuye kubhekezayo. Abasegoli mabaya. Ingqoba batheni? Ndiza kugada uba ufika kuditi uzawuna. Ngizovasa. Ukhe wangafiki. Angisupportanga. Ah no. Khange ndimbone phaa. Iza lezo uzosuqoqa zonke izinto ezishiyekileyo apha. Uzifake kuloo bhaka. Ngayina Ungenwaphi ngoku apha? Hayi izinto zitshintshe. Hi Gokstad Wimpy. Yarhirhiza ngokwe-Alfred. Udinekile shem. With the bank on him, show them Gangnam Style, put the gang on him. Twist my fingers up on a bang on him. Lele oh, yeah. Tobalo ko macho, yeah. Tobalo mako macho, yeah. Hey guys, siseKokstad. SiseKokstad and sifuna ukwenza i-take away ngoba silate. Ndiode iWimpy mna ndifune i-wrap ne-wings. Anele ufuna iNando's. So he's just collecting his order. Otherwise sisendleleni sithe chu. Ncembe ukuyofika. Oh, akutshisi. Kaloku zezidi zithathile. Ndiyanika abantu bakho, andithi wena uba nomsa emakhaya wonke umntu afuna imali. Ubanike. And if a boy feel macho, make him nigga red like a tomato. If him not dead, then he call my doors. No go fambo. Since 06, I've been writing this story. I know be OG, but if you ask them, them know me. I know they blow trees, so you know me know me. Music chose me, just know this and know peace. I dey lonely, but I'm never lonely. Sexy ladies, come and feel me slowly. Love, seen the way we live. I do the world I'm seeing. Ngalendlela okhuluma ngayo. I wanna be in your life until the night is over. Every single moment, you were there by my side. You make me feel I'm never alone. You're there for my soul. Wherever you are, girl, that's where I call my own. Whenever you're down, I'll be there. I want to be dancing with you forever. You see through the storm and fit me as I am. Baby, it's magic every time I look together. I'm because it's time. Hold you for my life.